Conmovedor, la pesadilla llegó a su fin, Gaby Spanik y su gemela se reconcilian, tras 10 años de distanciamiento. Gabriela Spanik se dio a conocer internacionalmente gracias a su participación en La Usurpadora, telenovela en donde daba vida a las gemelas Paulina y Paola Bracho. En la vida real, Spanik tiene una hermana gemela de nombre Daniela. Su relación en recientes años se vio afectada por razones que no se conocen públicamente. Este mes se dio a conocer que Daniela tenía problemas muy graves con su esposo Ademar Naum. Aunque en sus vidas no hubo usurpación de identidades como en la telenovela, pero las vidas de las venezolanas Gabriela y Daniela Spanik estuvieron marcadas por mucho drama luego de que hace 10 años se distanciaran por una mediática disputa. Nunca divulgaron los verdaderos motivos por los cuales se distanciaron, pero la pelea llegó a mayores, cuando Dani decidió comenzar a usar el apellido de su esposo, Ademar Naum. Tras la polémica, parece ser que entre las gemelas ha habido una reconciliación porque el productor de un programa les realizó una entrevista en conjunto. El épico reencuentro que tuvo lugar en la casa de Daniela. "Hola mi amor, te amo", fueron las primeras palabras de Gabriela cuando su gemela abrió la puerta. Continuó en sus declaraciones posteriores: "Ni yo peleé nunca con ella, ni ella nunca conmigo, nunca hubo diferencias, la llamé muchas veces por teléfono, le mandamos mensajes, grabaciones y todos los intentos para recuperarnos". Gaby Spanik contó cómo surgió este acercamiento con su hermana Daniela tras tantos años de estar separadas. "Yo le mandaba muchos mensajes por WhatsApp, y bueno, yo siempre esperaba una respuesta. Hasta que esa respuesta por fin llegó. Finalmente preguntó en el WhatsApp: ¿quién eres tú? Y yo le escribo: soy tu hermana Gaby. Y como sé que tú de verdad eres Gaby, me dijo, porque ella pensó que a lo mejor alguien se estaba haciendo pasar por mí. Y yo le dije: bueno, te voy a enviar un mensaje de voz. Dani, te quiero, te amo, te quiero. Y luego me llamó y empezamos a hablar", explicó Gaby Spanik. En las imágenes, se ve a Gaby y Daniela Spanik confundirse en un tierno abrazo mientras se decían cuánto se querían una a la otra. Como se recuerda, en el 2007, Daniela sufrió un derrame cerebral en pleno embarazo. Después de ello, las gemelas se distanciaron. Y aunque Gaby y su familia hicieron muchos intentos por retomar la relación, esto no se logró hasta hoy. Se debe decir además que Daniela actualmente no cruza por una buena racha en su vida, a pesar de haber sido una modelo hermosa desde los años 90, tristemente su vida se convirtió en un infierno desde que se casó en 2007 con el empresario Ademar Naum. Al preguntarle a Daniela si el motivo de la separación fue su esposo, indicó: "No hace falta hablar de eso. Estoy feliz, es lo más importante, estoy viva. No quiero hablar de esas cosas feas". Si te gustó, comparte en tus redes sociales con tus familiares y amigos. Gracias. Gracias.